Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu kutunun içinde bir slime var. Gördüğünüz gibi. Buna böyle strafor falan dökeceğiz. İçinde sanırım birazcık var. Evet, birazcık var. Hemen dökmeye başlayalım. Neyse kalsın. Bölüyoruz ilk olarak. Slime'ımı böyle yapacağım ben. Slime'ın üstüne böyle yaparak strafor dökeceğim. Çok ses çıkıyor. Şu dışarıdakileri de toplayalım şöyle. Oldu. Döküyoruz üstüne. Evet arkadaşlar, böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, slime'ın ne kadar strafor koyduğumu hemen şöyle esneterek göstereyim. Gördüğünüz gibi bayağı bir koydum. Böylece slime'ıma strafor olarak koymuş oldum. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere.